Nangpipon thu apot. Lasi neli pini ladak ilitum kachetong ali sarpo atum aphan pachini ponji. Neli aphrangsi pachini pon ingtung lake ilitum along nangtongdun 20 ST Vothatlangso kang LAC along Organizing Secretary Sir Eunice Timung. Alangli helo. Adunthu neli pachini pon thu ingtung lake ilitum Rongkhang CC Committee along a President Sir Jonathan Ingti Kathar, alangli ke non maiphu amalo. Adunthu Rongkhang CC Committee along a General Secretary lake neli amalo, neli men Daniel Ronghang Kara. Adunthu Rongkhang CC Committee along klemrapet Garo community pen itum along nangtongdun do, Organizing Secretary Peterson Sangma. Adunthu Rongkhang CC Committee along klemrapet itum akorte alangli AGS lo, Assistant General Secretary Sir Ronjit Teron. Alangli helo. Puthot neli pachini pon thu ingtung, itum Rongkhang CC Committee along thotlo, alangli ta Organizing Secretary Sir Urivel Terang. Adunthu Rongkhang CC Committee along klemrapet itum akorte Advisor Sir Sam Teron. Alangli helo. Lapen ilitum kopai me pen ilitum along Rongkhang CC Committee pen Women Wing President pi ini, Theresia Tissopi. Alangli helo. Adunthu Rongkhang APHLC active members Sir Anil Timung, lapen alangli dak pini amei along sitame alanglitum si organize lo, alangli helo. La adunthu neli pachini pon ingtung, pini ladak amei along alanglitum kisi kedang mate ladak Rongkroi Right Wing la PS along amei phulo, alangli Roel Ingti. Alangli helo. Lapen ladak Rongkroi Right Wing along thakthak lo, a Secretary Khorsing Teron. Alangli helo. Lapen adunthu Amguri PS pen nangtongdun, Amguri PS a President Joyram Tisso kehai. Alangli helo. Lason thakthak si ilitum along Hongkram a PS pen sitame ilitum along nangtongdun do, Hongkram PS a President Sir Thengklong Teron. Alangli helo, Hongkram PS a President lo. Lason thakthak si Hongkram PS a General Secretary Bikram Tisso. Lapen neli ketok avedet amat amen ba ning dolap lete. Lasi neli mo puthot si nangpachini thupo, alomso aphi non nanglebomlang alohi atum. Lasi neli alomso aphi si nangpachini pon thupo. Ni Theresia Tissopi alangli pen ethe theni kapethanji aphansi choningrilo, pen apor abang ke ilitum prai khonta isi suse chot non apor ke, lasi la apor angbong ilitum labang thomphli kaningje jan sa la apor angbong petangji aphansi choningrilo. Lasi pini minute hini ba, lason apor ba minute thom ba aphansi apor ke longchotpo, lasi non apor ke alangphansi neli apor piklo. To, puthot meiphu pen neliphan apor kipi apot neli chorolo, lasi aphrangsi Rongkhang CC Committee keja a President mate Secretary mate la kadokave halangtum along kacherapdun, lapen LA pen achetongdun Organizing Secretary Junius Timung akehai, lapen nelitum CC pen dak nelitum Women Wing along arpu kedo atum an aphan sitame nangchetongdun apot seta neli chorolo, lapen ladak PS pen, lapen Women Wing a PS pen, General a PS pen, President Secretary pen kedanglok keja atum an aphan sitame neli aphrangsi kachesong akardom pajirlo, kardom. To, lasi neli thanthek ong lapu kali sitame ilitum non itum kachotoidun President Sir J I Kathar aphan ilitum kapahaiji aphansi ilitum kadokave tame chiroktok amei mate ilitum kadokave ta kethurpak nangkok ke ilitum akenangsot ke nanglitum kadokave ta chinipetlo de. Emethang adhorom, elam, eki mate longri longpat kachinghon pen ajok, itum lahelo akenangsot pu kamatha dam pen ajok pini dode sangse monit atum kabuji thek mate kamatha thek pen ajok nangkebar apot neli alanglitum aphan tame suri suri akardom pilo. Lapen neli ethe alam pangbar ponsi neli lamthe tame pajut ponji. Hala isi atomo asonsi neli chihek pen than ponpo. Di Modi aphan kapangbar dam alam. Athema edon ahem vo dopik pen ajok apenan abang vo ok chingtung sita cholongle. Ejon le chohang ta osarpi ne la vo ok chingtung ong pulote kapanong tangnang si ejon ta chothat muve. Amatsi sabura abang bidi risi klemlo. Alangli kopisi keklem? Thengkok along chethap damlut amat. Kaike ta vo aso asonsi alangtum tinkok amatsi arnivang ta vo ok loksi kipi ahem avo ikdet an sita laso avo nangchonchedetlo. Amatsi sabura abang kecho bidi kiri chot anar apotsi laso thengkok along kai ta vang arnivang vo ok kethon dam. Avo avedetlo. Amatsi sarpi abang ko-an bak si laso avo kethelo ma pu amat hak kejut ka sabura si chethaplut. Lason thotsi Modi tame nonke ilitum aphan nonke lapusi bidi kanglim pen alangli keklem pen ajok ilitum India Constitution sitame lapen ke alangli kapaphukji aphansi non keklemlo je National Constitution abang ke alangli use ingtungte, alangli methang jongjong apower pen kachi use aphansi non ke one nation, one religion, one culture, di lapen ke kopilo one religion. Lason phli si alangli kopilo isi angkang do nangpo, isi adhorom do nangpo, elam eki isivet nangpo, kardom kardi isivet nangpo. Labangso alam si alangli non ke apower kachipi. Labang ke alangli ne pachok tanglo te lake madu ta hela hili un-elo. Labangso alam si alangli non arlo arlo nangkeklem. Hala sabura le thengkok along vo ok cho asonlo. Lasi mo ilitum la non pen alangli bidi kanglim keklem ke ilitum Karbi Anglong angkang mate tribal area puke, tribal puke itum Karbi Anglong akhei so aphansi kipudam. Lapusi ilitum virdet aphi ke ale masi avelo. Pini penap angbong ilitum akamatha thek ajakong kedo atum anke kadokave ta nangbar nangpo, athema ilitum arjap rapet nangpo, ilitum chesong rapet nangpo, lapen ilitum mo kevirji apor ahut ke cherap apor ave. Di, cherap thekthelo. Lapusi itum akenangsot abang ke pini penap BJP atum sitame nangbar pen ajok netum inglong aso akhei ke isivet nangji ho pu kamatha dam pen ajok kadokave ta pini penap angbong nangkebar petji aphansi BJP atum aphan tame neli choningri parpiklo. Athema alang ilitum kesung apor ke BJP ta pupe, Congress ta pupe, ajat ta pupe pho rapetji. Tangte ilitum chesong nangne ma? Lasi non J.I. sir sitame ilitum apharman alangli sungse sitame, alangli dorphlup sitame, song along ke inut, di, ne nangjaponpo dah korli, nephi nangdunoi pu ningje abang ave pulo tangte, pini penap ilitum alanglilong, ilitum J.I. Kathar pahai nangma, APHLC pahai nangma pu ilitum ningje athai ave. Alangli karjap thip pen ajoksi pini ilitum kachesong mate slogan ta kehang long. Labang ilitum kachinidam nangji akenangsot, mate kamathadam nang akenangsot, mate suri suri armu pini kevang lake alangli kejapon kemesen ajok, lapen ke kopilo ma ilitum aphan aron alam ne kethan, emek nangkapachechar, eno nangkaparjulong ason, elam eki tame ilitum kapabar phak long, lake alangli pen ajoksi itum aron kachini helo jakong pu itum aron kachinidun long. Di? Lapen Semson Sing Ingti tame neli kaiketa ningjever. Alangli council kevan pen ajok pini ilitum candidate tame ilitum place long. CM, EM atum tame kethur long. Laso council le vanve pusonte pini ilitum candidate place longle. Sitame alangli labangso council nangparjaplun pen ajok pini Tuliram CEM kecholong kachetarpo long ke lake labangso ilitum asar Semson Sing Ingti council kevan pen ajoksi ne CEM Tuliram Ronghang puke kaningjelo. Lake ahok kalima kalang rat atum? Ahok di, lasi ilitum phere nangne, ilitum arjap thip nai, ilitum chipehailo tangte labangso council, ilitum asar Ru Semson Sing Ingti kevan a-council, ilitum chari long pamepo, lapen ke ilitum ladak ajakong chelong pamepo, Sixth Schedule aron tame ilitum arkan kedet pen ilitum aphan nangkipi aron kasidul tang ateng pen itum aron che-en longpo. Lasi non akenangsot ke election apor pusi ilitum J I sir aphan kedamtang ke torch pensi alangliphan ilitum APHLC ke torch pusi kaiketa chethang plonglo. Sitame non apor ilitum aphan symbol independent angbong kethom ilitum pidun seta kisi arjan si longlo, labangso kisi arjan along ilitum ber pen J I sir aphan pahai pen ajok ilitum central along hemprek mate Sixth Schedule area Karbi Anglong itum methang anem kache-en longji aphan, alangliphan kaparjapdunji aphan, kisi arjan te neli pin pen keberji aphansi kadokave aphan ta neli choningrisi neli lamthe la-ansi ingtonponkoklo. Kardom. To ilitum dak CC women president pi akai pi pen ilitum aphan ilitum angno lam methan pachinilo, lasi lam aphan ta chorolo. Si non aphi ke neli dak area ka-organize abang lo, lapen ilitum active member lo, Timung sangho, Onil Timung aphansi neli apor pilo, ethe thini ningje aphan. আগন্তুক 26 এপ্ৰিল তাৰিখে অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া লোকসভাৰ নিৰ্বাচনৰ বাবে আজি ৰংকুৰৈ LP school আৰু ME school খেলপথাৰৰ সন্মুখত অ'পেন ষ্টেজৰ প্ৰাংগণত অনুষ্ঠিত ৰংকুৰৈ PS দ্বাৰা আহ্বান কৰা নিৰ্বাচনী সভাৰ পৰিচালনা কৰা সভাপতি মহোদয়, সভাত অংশগ্ৰহণ কৰা বৈঠালাংচু LA organising secretary Tokbi ডাঙৰীয়া আৰু ৰংখাং সমষ্টি সমিতিৰ সভাপতি কাথাৰ ডাঙৰীয়া আৰু সম্পাদক ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ প্ৰমুখ্যে CC সমিতিৰ সদস্য সদস্যা আৰু বিষয়ববীয়াসকল আৰু ৰংখাং সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত বিভিন্ন এলেকাৰ পৰা অহা PS president, secretary আৰু কৰ্মকৰ্তাসকল আৰু মহিলা সমিতিৰ অৰ্থাৎ উইমেন উইঙৰ ৰংখাং সমষ্টিৰ সভানেত্ৰী পৰা আদি কৰি সদস্যা মণ্ডলীসকল আৰু APHLCৰ সমৰ্থিত বন্ধু আৰু বান্ধৱীসকল। বন্ধুসকল, সঁচাকৈয়ে আমি আজি ৰংকুৰৈ খেলপথাৰৰ সন্মুখত অ'পেন ষ্টেজৰ প্ৰাংগণত অনুষ্ঠিত সভাৰ মূল উদ্দেশ্য অলপ আগতে আমাৰ ৰংখাং সমষ্টি সমিতিৰ সাধাৰণ সম্পাদকে ব্যাখ্যা কৰি দিয়া হৈছে। সেয়েহে সঁচাকৈয়ে আমি এইবাৰ নিৰ্বাচনত আমি সকলোৱে ভাল মনেৰে, ভাল চিন্তাৰে সমৰ্থন কৰা উচিত। যিহেতু আমি ভোট দিয়া বা সমৰ্থন কৰাৰ প্ৰথম কথাটো হৈছে আমাৰ সমষ্টিত কেইজন প্ৰতিনিধি আৰু কেইটা দল আছে, তাৰে ভিতৰত আমি কোনজন ব্যক্তি, কোনজন প্ৰতিনিধিক আমি বিবেচনা কৰাটো উচিত, ইয়াৰ বাবে আমি সকলোৱে লক্ষ্য ৰাখিব লাগিব। প্ৰথম কথা হৈছে জন বাৰ্ণৱ চাংমা, তেওঁ হৈছে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট, তেখেতৰ চিম্বল হৈছে টৰ্চ লাইট। বন্ধুসকল, জন বাৰ্ণৱ চাংমা ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কেণ্ডিডেট হৈছে, এইটো আমি ভুল বুজিব নালাগে। বিজেপিৰ নেতাসকলৰ, তেওঁলোকৰ চিন্তাধাৰা সেইটোৱেই যে কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, অৰ্থাৎ আমাৰ 3 নং লোকসভা সমষ্টিৰ এপিএইচএলচিৰ প্ৰাৰ্থী মাননীয় জে I Kathar দেৱে জয়যুক্ত হোৱাটো সকলোৱে আশা কৰে। জে I Kathar দেৱক বিৰোধী দলসকলেও তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ মাজত মনৰ ভাৱ, মানে ভয় কৰাত তেওঁলোকে বিভিন্ন কৌশল তৈয়াৰ কৰিছে। ইয়াৰ মাজত প্ৰথম কথাটো হৈছে, প্ৰথমটো হৈছে এপিএইচএলচি হৈছে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও অৰ্থাৎ ছিক্স শ্বিডিউল এলেকা, ষষ্ঠ অনুসূচিত জাতিৰ এলেকাত কেৱল মাত্ৰ ট্ৰাইবেল জনগোষ্ঠী অৰ্থাৎ পাহাৰীয়া জনগোষ্ঠীহে সকলো সা সুবিধা লাভ কৰিব পাৰিব। ইয়াত Puthot ilitum asong along vang pen nangkachesong dunji aphansi alangli ilitum along chechaklo. Lason thakthaksi apu East Angthu Harlongbi Ingti Kathar pu la media along theklong, KPLT, alangli ta inut a leader kethe, hala song kachetok along kachetok dun abang lo. Te bangso non alangli ta ilitum alongsi dolo, lapen ke PS along, koloso PS along mayong, a PS along ne CC ne ka president bon alangli. Lasi ning arongpiklo, ning chingsampiklo, khei kereng nangji pusi alangtum ta puthot nangchesong dunthu apot lake ning aklong pen chorolo. Lasi non, to non ke ilitum alta apor alam adokok apot, puthot ilitum LA pen nangchetongdun LA Organizing Secretary Junis Timung alangli pen puthot lamthe arju thik sina. To pini ladak Rongkerui pathu aklam along APHLC amei kepipon along neliphan meiphu pen apor nangpipon apot alangliphan chorolo lapen CC along ikija atum president pen danglok a secretary lapen member an lapen women wing pen nangchetongdun alangli the Tissopi alangliphan chorolo. Lasi pini lihin lihin pen nangchetongdun a PS tin pen akorte ingjir atum aphan an sitame neli chorolo lapen neli ahin pen ta chorodun ingtung alangli Pratap Terang pu alanglitum alongsi nang pini arni alangli nangchesongdunlo. Lasi alangli ta ansose party ahidik abang ke alangli ta dodunverpo pusi neli ta ningthelo. Lasi neli lam jaje aphrang kadokave pini kachetong akorte ingjir marli atum aphan sitame neli lam jaje ako pen APHLC akardom pajirlo, kardom. Lalo ilitum Rongkerui along apathu aklam along ilitum kachetong akorte atum aphan pini ladak ilitum kachetheklong ke ning arong nangji. APHLC amei, APHLC amei kethekcheng kodak lo pulote nangtum chini ma? Rongkerui non kedo aklam along lo. APHLC Rongkhang constituency along APHLC amei kethekcheng. Open stage ladak pini ilitum amei dothu longpop ke neli ning arongpik. Halaso ahut APHLC amahang kepethek komatlo? Halaso ahut neli dodunlo lapen alangli nelitum het tiri mane alangli Surjya Teron lapen Pravin Teron alangli ke secretary lo lapen alangli Surjya Teron ke alangli president halaso ahut. Bonsitame alangli along nelitum along neli klemdunbom pen alanglitum abang neliphan abang ke nangtur kongchor. Bonsitame pini arni tur kangchor mate nelitum APHLC akachesong along basi pini abang ke amei nang-ong munak lo. Aram monit lapen armung atum ke alanglitum abang ke BJP dunthujui. Dunjui pen alanglitum kopilo non kedo, ili ason thakthak ke di. Lasi halaso ahut neli munthi ding Rongkhang along APHLC amahang pathekdun cheng ba neli inutvet, ne inutvet kosonsi kangtang amei ne kethek pulo ho pu matha ding. Seta neli kematha, lapu-an lo, hajan lo, central pen ilitum ameiphu Sar J I Kathar kejapon mesen apot ilitum aphan bidi sore lapen Sixth Schedule aron lapen khei longri longpat kerai ithan, ilitum aphan kethan thek apot pini arni ilitum alakh alakh armu nelitum along dolo. Lasi ilitum J I Kathar aphan ilitum choro nangji, lasi non MP election abangke ka anuttin ta ilitum akaprek matha thepin pen ilitum kapehai aphan abangke anuttin along ta arpu doreplo. Lasi ilitum akaprek ilitum matha nangnelo, non ning ta bi nangnelo, non kevangji tarik 26 arni ke ilitum KCR along pen, ber pen, ilitum highway pok pensi anuttin ta hem pen kebar pen ilitum ning thepon nangpo. Lalo, lasi ilitum aphan nang ke against atum dopik. Ilitum APHLC aphan kopilo nang ke SK nang the ilitum chini nangji. Hala Bhilampara along tame ilitum a-flag nangthi-oksi, torch ta nangthi-oksi alangtum post, banner ta pabonlo. Alama hala ta along ta neli theklong. Pulote lake Tuliram pen John Sangma abidi lo lake. Komatne atum ke kachinine atum ta do-i mane, APHLC along inut banghini kachinine atum do-i mane, hala ta vote thakdun tha pu alangtum kachingvai dokok apotlo. Alanglitum. Lasi itum a-flag ta alangtum, itum a-flag asonthot ta alanglitum pabonai detlo. Alanglitum Tuliram Ronghang ke. Ilitum aphan kopilo lake, ilitum aphan kapamanghuji. Seta ilitum manghu hedi. Ilitum manghu he. Ilitum kamanghuji akam si ave. Lalo, ilitum chini nangpo, alanglitum eklem ta along along mei meeting nangpado longle apot ke non le alangli non kevangji to 26 abangke ilitum hai pemepo, lapen nahok le ilitum dongsi hailo pulote ilitum kedok kedam ta itum rengdok rengni ke itum inglong aso arat ke itum ke rengdok rengni pen dolongpo don atum. Lalo ilitum apor alam ta dokok apot neli apor pan phalang do pon elo, lasi neli aphi kethanji atum ta dolang, lapen non hejong neliphan neli kachunung kachunungri ma pen itum party ingtang nangji pu pen neliphan isi a-message do, Rongkhang CC committee along organizing secretary Royal Terang pen kapachini mate nelitum ta chingkilo, lasi pritam hai along abang itum pangdak delang, bonsitame non neli ahin pen pensi pangdak pondetpo. Penap baji 10 pen ko-an ma nelitum bike kedo-an, komat masi bike kedo abangphu do-an, ilitum bike rally kepadoji aphan ilitum chingvailo, lasi ilitum non neli ahin pen pachini abangke lalo, ke alang kaprek kaprek a-constituency East athu tame bike rally itum thekdunlo. Ilitum Rongkhang along abangke kaita ingsamdunri titi. Diphu along nane asaba alam tame protest tame ilitum Rongkhang pen ilitum protest na thekthe. Lasi ilitum ta power pu amukha abang chini nangji. Itum asar kipu eti power and knowledge pu. Lasi ilitum ta penap baji 10 pen ke Hongkram office athengno pen kadokave akorte bike kedo atum an adak dam pen isi lama chetar pen ilitum Rongkhang angkang ilitum one round ilitum dam pen lata itum akeme lo ma pusi matha ponlo. Lasi kadokave aphan choningrilo, penap adap penap baji 10 pen lama chesek pen ilitum lama pangya pen la Rongkhang angkang an abang ilitum isi awareness asonlo. Atok ame abang ilitum dam-et tu thekthe tahai, bonsitame la meme kedam meme atum an abangke ilitum dak akia pon doji, lasi hala akia atum along le ilitum aphi aphi donang, lasi laso akam keklem pen chokji ma pusi neli ta chedon dunlo, lasi tok ta chok nangji bon don atum. Lasi neli lamthe abang la-ansi ingtonkongpo chokpo, lasi nangtum munthi ponnon, jongsi un-e pusitame non kachingvai along un-e pusitame kisuman amonit, la secretary dolo, president dolo, latum athengno ningjedun ta chokji. Lasi Neli im pen ke lam than thelo, neli APHLC pahai nang lapen non kevangji tarik 26 abang ke kisi asymbol along ber pen J.I. Kathar aphan pahai pen ilitum rengdok rengni dolong po rakhai longri longpa cherai longlo pu pen akardom pajirsi neli lamthe ington iklo, kardom.